warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina, wa man tawassalna ila rabbina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'da. Yang saya hormati, yang saya muliakan para alim ulama, para asatidzah, wabil khusus para habaib. Yang saya hormati, yang saya muliakan Tuan Nazir Masjid Al-Irsyad, tuan-tuan imam, segenap pegawai pengurusan masjid, hadirin hadirat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita sentiasa dalam lindungannya Allah Subhanahu wa ta'ala dari segala bentuk musibah dan wabak, dan juga mudah-mudahan kita semua dikurniakan dengan kesihatan dan kekuatan agar kita dapat melaksanakan semua perintah Allah dan dapat menjauhi segala larangan-larangannya insya-Allah. Dan juga mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baik di dunia maupun di akhirat nanti insya-Allah. Alhamdulillah, malam hari ini kita dapat berkumpul di dalam masjid ini, hadir di dalam majlis ta'lim setelah kita bersama-sama menunaikan solat berjemaah fardu maghrib disertakan dengan doa awal tahun. Ya, mudah-mudahan tahun ini kita mendapat kebaikan sepenuhnya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah pada malam hari ini kita akan bincang tentang Muharram. Sebelum kita melanjutkan, mari kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan pengajian kita pada malam hari ini kita semua mendapat manfaat dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Liridhallahi ta'ala wa khususan ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in, wa khususan ila hadrati abaina wa ummahatina wa azwajina wa auladina wa ahlina wa masyayikhina wa muallimina wa tullabina, wa bil khusus ila ruhil marhum Ad-Da'i Al-Habib Abu Bakar Al-Mashhur Al-Adni, ulama Yaman yang baru meninggal 2 hari lepas. Ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'afanhu wa li jami'al muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Syai'ulillahi lahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, kita masuk tahun baru 1 Muharram 1444. Ya, tanggalnya cantik. 1/1/1444. Ya. Kalau besok ada hajatan nikah bagus ya. Nak ingat tarikh lahir, tarikh menikahnya tu ya.
dalam kalender Islam tu senang, 11444. Ya. Kalau ada, kalau nak tambah juga ya boleh. Ya. Sebelum saya meneruskan tentang pentingnya kita mengetahui ya bulan-bulan Islam, terutama bulan-bulan yang dihormati, yang penuh dengan kemuliaan di sisi Allah, yang mana Allah sebutkan di dalam Al-Quran, saya ingin membacakan satu hadis yang diriwayatkan daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tattabi'unna sanana alladhina min qablikum shibran wa bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in hatta law dakhalu fi juhrin dabbin la taba'tumuhum. Qulna ya Rasulullah al-yahudu wan nasara, qala faman. Jadi diriwayatkan daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an, beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kamu akan mengikuti langkah-langkah umat sebelum kamu, sejengkal demi sejengkal, sehasta demi sehasta, sehingga jikalau mereka masuk ke lubang biawak sekalipun, kamu akan mengikuti mereka. Sahabat bertanya, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adakah Yahudi dan Nasrani yang engkau maksudkan? Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, siapa lagi kalau bukan mereka. Hadis riwayat Imam Muslim. Ini jadi kita sebagai umat Islam ya, tapi kita tak pentingkan ya apa yang ada di dalam agama Islam itu sendiri. Ya, termasuklah ya kalender hijriah yang ada dari sejak zaman sahabat sampailah sekarang. Yang kita perhatikan ya bulan-bulan menurut bulan Masehi. Ya, saya nak tanyalah. Ya, mungkin ramai yang hafal, tapi ramai lagi yang tak hafal. Hafal tapi tonggang langgang. Ya, ini betul tak? Bulan-bulan Islam, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir, lagi Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Sekejap lagi nak puasa lagi. Kan? Ada yang tak hafal. Kalau tak hafal, dihafalkan. Kerana apa? Di dalam setiap bulan-bulan Islam itu mempunyai sejarah tersendiri. Ya. Maka kita sebagai orang Islam perlu tahu untuk kita ambil iktibar apa yang berlaku dengan ya di dalam bulan-bulan tersebut. Terutama kita perhatikan perkara ini ya terhadap anak-anak kita. Bagilah pengetahuan tentang ya kalender Islam ini kepada anak-anak kita. Bukan apa? Takutnya hadis yang saya bacakan tadi ya terkena kepada mereka. Ya, kerana di akhir zaman ini banyak sekali kerusakan, banyak sekali kefasikan, banyak sekali kemaksiatan. Ya. Apalagi anak-anak muda sekarang ya sentiasa ya dipengaruhi oleh pengaruh-pengaruh ya orang-orang kafir. Kalau ada model-model baru, tren baru, mereka akan ikut. Kalau kita tak bendung, mereka akan terbuai, mereka akan terus lalai. Makanya kita beri pengetahuan tentang agama kepada mereka yang pertama sekali. Ya, maka pada kesempatan kali ini saya ingin mengingatkan bahawasanya bulan-bulan yang akan kita lalui bersama ya ditambah dengan bulan yang 4 bulan ini yang disebutkan di dalam Al-Quran sebagai Ashhurul Hurum, bulan-bulan yang mulia, yang diharamkan. Dan ini memiliki keistimewaan di dalam agama kita yang mungkin sebahagian kita tidak mengetahuinya. Ya, banyak yang tak tahu pun. Ya, bukan sebahagian lagi, tapi banyak, terlalu banyak. Terutama anak-anak muda sekarang. Ya.
Kerana kita terbiasa dengan bulan-bulan Masehi sehingga tidak mengetahui tentang kekhususan dari bulan-bulan Islam ini. Ya. Maka izinkan saya pada kesempatan kali ini untuk mengingatkan tentang keistimewaan bulan ini. Di dalam sebuah ayat Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, "Inna 'iddatash shuhuri 'indallahi 12 syahra fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum." Sesungguhnya jumlah bulan di sisi Allah Azza wa Jal adalah 12 bulan. Ya, ada 12 bulan. Dan ini tertera di dalam Lauhul Mahfuz. Ya, sudah ditulis di Lauhul Mahfuz di hari di mana Allah Subhanahu wa taala menciptakan langit dan juga bumi. Ya, fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Di antara 12 bulan tadi ada 4 bulan yang diharamkan dalam surah At-Taubah. Ya, dalam surah At-Taubah. Hal sebenarnya juga ditegaskan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Abu Bakrah radhiyallahu an, yang mana beliau mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya zaman berputar, zaman itu berpusing, sebagaimana ketika Allah menciptakan langit dan bumi. 1 tahun ada 12 bulan, sudah pasti, ya, tidak kurang dan tidak lebih. Di antaranya 4 bulan haram yang suci, yang dimuliakan. 3 bulan berurutan, yaitu Zulhijjah, Zulqa'dah, Zulhijjah dan Muharram. Kemudian bulan Rajab, suku Mudhar, ya, antara Jumadil Tsani, Jumadil Akhir dan Sya'ban. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Ini sudah dijelaskan oleh Allah di dalam Al-Quran. Kemudian diterangkan lagi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 4 bulan tersebut. Ya, perlu kita tahu Zulhijjah, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, itu yang berurutan. Nah, jadi kita dah melalui bulan Zulqa'dah, sudah melalui bulan Zulhijjah, sekarang masuk bulan Muharram. Nanti, ya, terpisah beberapa bulan, ya, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir, kemudian Rajab, 6 bulan lagi. Ya. Dan disebabkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis bahawasanya 4 bulan ini adalah bulan Zulqa'dah, Zulhijjah dan Muharram, dan ini adalah 3 bulan berturut-turut. Ya, kemudian yang keempat menyendiri, yaitu bulan Rajab. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menafsirkan 4 bulan tadi, Zulhijjah, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, dengan bulan Rajab. Inilah yang dimaksud dengan bulan-bulan yang diharamkan, dan ini adalah bulan-bulan yang agung, bulan-bulan yang istimewa, ketika dia disifati oleh Allah Subhanahu wa taala dengan bulan yang diharamkan, menunjukkan keistimewaan bulan ini. Ya. Jadi Allah memuliakan, ya, bulan yang disebutkan tadi, menunjukkan bahawa bulan tadi punya keistimewaan tersendiri. Disebutkan dalam ayat tadi bahawasanya Allah Subhanahu wa taala mengatakan, "Fala tadhlimu fihinna anfusakum." Maka janganlah kalian menzalimi diri kalian sendiri di bulan-bulan tadi. Dan yang dimaksud menzalimi di sini adalah dengan berbuat dosa dan maksiat. Ya, maksiat secara umum diharamkan dan berdosa di bulan apa sahaja, tapi ketika Allah Subhanahu wa taala mengatakan fala tazlimu fihinna anfusakum, janganlah kalian semua menzalimi diri kalian di bulan-bulan tersebut. Ya, 4 bulan tadi menunjukkan tentang besarnya melakukan dosa dan juga maksiat di bulan-bulan haram tadi.
Ya, perkara yang diharamkan oleh Allah, perkara dosa yang kita lakukan di bulan lain juga berdosa. Tetapi pada bulan yang 4 ini berbeza. Ya, berdosa tetap berdosa, tapi dosanya lebih besar daripada dosa-dosa pada bulan yang lain. Ini, ya, makanya hati-hati. Ya, kalau kita tak tahu, ya, tengok-tengok, alah, kita buat kesalahan kecil, ya, kita buat dosa kecil je. Tiba-tiba waktu ditunjukkan buku amal kita, ya, apa yang kita buat walaupun sekecil zarah sekalipun dilipat kali gandakan oleh Allah jadi besar. Terkejut kita. Ya, lah kenapa boleh jadi begini ya Allah? Itulah kamu tak nak belajar. Ya, tak nak ambil tahu tentang bulan-bulan yang mulia ini. Ini menunjukkan bahawa dosa di bulan-bulan tersebut perkaranya tidak remeh, ya, tidak kecil. Bukan perkara yang mudah. Melakukan dosa di semua bulan adalah diharamkan, tapi di bulan-bulan yang diharamkan perkaranya lebih besar. Ini, ya. Mungkin kita mengumpat, ya, dosa mengumpat pada bulan lain begini. Tapi ketika bulan Muharram, bulan Dzulqa'dah, bulan Dzulhijjah, bulan Rajab, ya, dosanya itu dilipat kali gandakan daripada dosa-dosa yang biasa. Ini, ya. Dan maksiat di sini umum, ya. Baik maksiat kepada Allah Azza wa Jalla berupa kesyirikan, berdusta misalnya, atau maksiat-maksiat lain yang berhubungan dengan hak Allah Subhanahu wa taala Jalla wa Jalla, ataupun maksiat yang dilakukan oleh seorang kepada manusia yang lain, yaitu yang berkaitan dengan hak orang lain, seperti derhaka kepada orang tua, atau menyakiti jiran-jirannya, atau menghibah, ya, mengumpat. Maka ini adalah dosa-dosa yang berkaitan dengan makhluk. Ini juga perkaranya jadi besar dan semakin besar apabila dilakukannya di bulan-bulan haram. Ya. Kita tahu bahawa derhaka kepada kedua orang tua dosa-dosa besar. Tetapi ketika kita lakukan juga pada bulan-bulan yang diharamkan ini, dosanya tambah lagi besar. Ya, bayangkan. Masya Allah. Apalagi maksiat-maksiat yang lain. Melakukan zina, minum arak, berjudi, ya, na'udzubillahi min dzalik. Oleh kerana itu jangan sampai kita meringankan di dalam masalah ini. Dikhawatirkan apabila seseorang melakukan kemaksiatan di bulan-bulan yang haram, maka dia akan melakukan sebuah kemaksiatan, ya, kerana ini dilakukan di bulan yang haram. Maka mungkin jika dibandingkan dengan beberapa ribu kemaksiatan yang dilakukan di selain bulan-bulan haram, maka satu dosa yang dilakukan di bulan haram mungkin lebih besar dosanya daripada ribuan dosa yang dilakukan di luar bulan haram. Bayangkan, di luar bulan yang disebutkan tadi, kita buat bermacam-macam dosa, ya. Tapi pada bulan yang haram, walaupun kita melakukan satu dosa, ya, sudah mungkin lebih besar daripada ribuan dosa yang kita lakukan di luar bulan haram tadi. Ini makanya kita kena ambil tahu, ya, di sinilah, ya, di mana bulan-bulan Islam itu, ya, penuh dengan rahsia-rahsia, ya, penuh dengan rahsia-rahsia. Kerana ini adalah bulan-bulan istimewa yang beribadah di dalamnya juga dilipat kali gandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, bukan sahaja dosa-dosanya ditambah dilipat kali gandakan, tetapi di dalam bulan ini jika kita melakukan ibadah-ibadah, yang baik itu ibadah fardu maupun ibadah sunnah, pahalanya akan dilipat kali gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya kalau sudah tahu, jangan kita lepaskan peluang. Inilah waktu yang terbaik untuk kita menambah, ya, nilai pahala kita untuk menjadi tabungan kita di akhirat nanti. Ya, mungkin di luar bulan-bulan tadi, ya, yang 4 ini, ya, kita melakukan solat berjamaah,
ganjarannya sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, dinaikkan dan digandakan 27 atau 25 kali ganda, ya. Mudah-mudahan di bulan-bulan yang haram ini dengan berjemaah Allah lipat kali gandakan lagi dengan gandaan tadi, ya. Apalagi perkara-perkara yang sunnah, semakin banyak kita lakukan perkara-perkara ibadah sunnah, semakin banyak kita akan, ya, menikmati hasilnya nanti di alam akhirat. Makanya jangan kita sia-siakan. Walaupun di sana tidak ada dalil khusus, ya, amalan tertentu yang dilakukan di bulan ini, namun secara umum yang namanya bulan haram, sebagaimana kemaksiatan dilakukan di dalamnya, perkara menjadi besar apabila dilakukannya di bulan ini. Demikian pula amal soleh, ya, apabila dilakukan di hari-hari tersebut yang merupakan hari-hari bulan-bulan haram, maka ini juga, ya, dilipat kali gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini. Dan disebutkan dalam ayat, "Dzalika wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Yang demikian, barang siapa yang mengagungkan syiar-syiar Allah, maka yang demikian termasuk ketakwaan di dalam hati kita. Jadi di antara hal yang menunjukkan tentang ketinggian ketakwaan seseorang adalah ketika dia mengagungkan syiar-syiar Allah Subhanahu wa taala. Termasuklah kita mengagungkan bulan-bulan yang telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab perkara tersebut sudah disebutkan di dalam Al-Qur'an dan dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, kita mengagungkan syiar Islam, syiar yang Allah turunkan, ya, menunjukkan hati kita termasuk orang-orang yang kuat imannya. Ini. Itu sedikit sebanyak tentang, ya, pentingnya kita mengetahui bulan Muharram, ya, ataupun bulan-bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, supaya kita tidak terus melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah, ya. Kerana apa? Di situ nilai dosanya berlipat kali ganda. Ini. Sebaiknya kita malah memperbanyakkan amal ibadah, ya, supaya, ya, pahala yang kita dapat, ganjaran yang akan kita dapat, ya, bertambah banyak. Ya, misalnya kalau kita pergi ke masjid dalam keadaan berwudu, satu langkah kita keluar dari rumah akan dinaikkan satu darjat, akan dihapuskan satu dosanya, ya, akan diberi satu kebaikan. Ketika bulan-bulan ini, ya, kita berada di bulan Muharram ini, Allah lipat kali gandakan. Ya, bayangkan, ya, kalaulah nampak, ya, ganjaran tu sudah pasti kita tak akan lewati, betul tidak? Ya, kita tak akan lepaskan. Begitu juga dosa, kalau kita nampak sudah pasti kita tak buat, ya, perkara-perkara dosa itu. Ya, cubalah, ya, Tuan Nazir misalnya, ya, setiap pagi subuh saf depan ni taruh RM100 setiap, untuk satu orang RM100. Saya rasa sebelum subuh sudah ramai orang lah, ya, sebab nampak, ya, berebut nak ke saf yang pertama. Ya, oleh kerana pahala tu tak nampak, jadi kita merasa, ya, kita buat sambil lewat. Alah, nanti kita boleh sembahyang kat rumah, kan? Itu, ya. Nauzubillahi min zalik. Kemudian sejarah bulan Muharram, ya, ini juga perlu kita tahu asal muasal, ya, permulaan kalender Hijriah itu bila. Apakah bermulanya hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ya, kalau ikutkan sejarah, Nabi sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah bukan pada bulan Muharram. Ya, bukan. Jadi ketika Islam memasuki tahun yang ketiga masa pemerintahan sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu an, datang satu masalah yang dialami oleh pejabat pemerintahan. Ya, tidak adanya angka tahun membuat sebahagian pejabat pemerintahan kesusahan dalam menjalankan pentadbiran.
Salah satunya adalah gubernur Basrah, gubernur Basrah, yaitu sahabat Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Atas aduan Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu an, sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu an kemudian punya pemikiran, punya idea menerbitkan kalender Islam. Setelah bermusyawarah dengan para sahabat Umar radhiyallahu an lalu memutuskan bahawa awal kalender dalam Islam akan dimulai dan dari tahun hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi awal mula kalender Islam dimulai dari tahun hijrahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Mekah ke Madinah. Bukan bulannya tapi tahunnya. Tahunnya bukan bulannya. Selanjutnya sahabat Utsman bin Affan radhiyallahu an mengusulkan Muharram sebagai bulan pertama atau pembukaan tahun. Sebab sejak dulu orang Arab memang menganggap bulan Muharram adalah bulan pertama. Jadi alasan lain adalah kerana di bulan itu umat Islam telah menyelesaikan ibadah haji pada bulan Zulhijjah. Alasan berikutnya adalah kerana bulan Muharram merupakan bulan yang mana munculnya tekad hijrah ke Madinah setelah pada Zulhijjah menjadi Bai'at Aqabah yang kedua. Maka jadilah Muharram sebagai bulan pertama di dalam kalender hijrah. 1 Muharram kemudian ditetapkan sebagai tahun baru hijrah atau tahun baru Islam hinggalah sekarang. Itu asal muasal terbentuknya, wujudnya kalender Islam. Sejak tahun ketiga pada pemerintahan sahabat Umar radhiyallahu anhu. Jadi kita perlu tahu juga apa yang berlaku di bulan Muharram, kerana apa dia dimulakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya ingin ceritakan secara ringkas, tidak perlu kerana waktunya tidak mencukupi, tidak perlu secara mendetail. Peristiwa yang penting pada bulan Muharram, terdapat banyak peristiwa penting yang terjadi pada bulan Muharram. Peristiwa itu terjadi pada masa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hinggalah masa Islam yang dibawa Nabi Muhammad. Sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampailah Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam bulan Muharram itu banyak peristiwanya. Jadi beberapa peristiwa yang berlaku sebelum datangnya Islamnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataupun lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama adalah Nabi Adam alaihissalam diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala di surga. Jadi ketika penciptaan langit dan bumi serta yang terakhir adalah Nabi Adam alaihissalam pada hari Jumaat. Pada bulan Muharram. Ini penciptaan pertama manusia pada bulan Muharram. Kemudian Nabi Adam bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan diterima taubatnya oleh Allah Subhanahu wa taala setelah diturunkan dari surga. Ini diterimanya taubat Nabi Adam alaihissalam pada bulan Muharram. Kemudian kapal Nabi Nuh alaihissalam berlabuh di Bukit Zuhdi setelah banjir yang dahsyat. Kemudian terbelahnya Laut Merah saat pengejaran Nabi Musa alaihissalam oleh Fir'aun. Kemudian di bulan Muharram juga berlaku lahirnya Nabi Ibrahim alaihissalam. Selamatnya Nabi Ibrahim alaihissalam dari siksaan api Raja Namrud. Kemudian Nabi Yusuf alaihissalam bebas dari penjara Mesir. Terjadi pada bulan Muharram. Kemudian keluarnya Nabi Yunus alaihissalam dari perut ikan dengan selamat. Kemudian dikeluarkannya Nabi Yusuf alaihissalam dari sumur setelah dimasukkan oleh saudara-saudaranya. Allah menyembuhkan Nabi Ayub alaihissalam dari penyakitnya pada bulan Muharram ini. Kemudian dilahirkan Nabi Isa alaihissalam pada bulan Muharram. Diangkatnya Nabi Isa alaihissalam ke langit oleh Allah pada bulan Muharram.
Dikembalikannya penglihatan Nabi Yaqub alaihissalam ya pada bulan Muharram. Kemudian diampuninya Nabi Daud alaihissalam pada bulan Muharram. Ini. Jadi di dalam bulan Muharram ya dimuliakan sebab terjadi peristiwa-peristiwa yang agung. Ini ya. Sedangkan peristiwa-peristiwa penting di bulan Muharram yang terjadi pada setelah Islam antara lainnya sebagai berikut. Yang pertama, pada Muharram 1 Hijrah, peristiwa hijrah ke Madinah. Setelah pada bulan Zulhijjah terjadi Bai'ah Aqabah. Ini ada pendapat ya. Pada bulan Muharram, ada pendapat yang lain bukan pada bulan Muharram. Kemudian pada bulan Muharram 7 Hijrah terjadi perang Khaybar. Kaum muslimin menang dengan gemilang. Kemudian pada 1 Muharram 24 Hijrah, sahabat Umar bin Khattab dimakamkan setelah syahid terbunuh oleh Abu Lu'lu'ah ya, seorang Majusi. Kemudian pada 10 Muharram tahun 61 Hijrah terjadi musibah besar, yakni terbunuhnya cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sayyiduna Husain dan keluarganya di Karbala. Ini peristiwa-peristiwa penting yang terjadi pada bulan Muharram. Jadi di dalam Muharram ini juga perlu kita ketahui ada keutamaan-keutamaan yang ya terkandung di dalam bulan Muharram yang patut kita jangan lepaskan. Ya, patut kita ambil. Ya, patut kita kejar. Seperti yang telah disebutkan di dalam surah Taubah ayat 36 tadi, bulan Muharram adalah salah satu bulan yang suci di dalam Islam. Ya, oleh sebab itu masyarakat orang Arab zaman dulu dilarang melakukan perang kerana lantaran bulan ini adalah salah satu bulan suci. Jadi pada bulan Muharram ini termasuk bulan suci, ya, diharamkan untuk melakukan peperangan. Ya, diharamkan untuk melakukan peperangan. Samalah ya pada zaman sekarang juga. Harusnya pada bulan-bulan suci ini tidak boleh terjadi perkara-perkara yang diharamkan. Hal itu sebenarnya juga ditegaskan dalam hadis dari Abu Bakrah radhiyallahu an yang menyebutkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana hadis yang saya sebutkan awal tadi. Ya, sama. Kemudian Abu Hurairah radhiyallahu an menceritakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Afdhalus siyam ba'da Ramadan syahrullah al-haram." Ya, syahrullah al-mahrum. Wa afdhalus shalah ba'dal fardhah salatul lail. Puasa yang paling utama setelah berpuasa bulan Ramadan adalah puasa pada syahrullah, yaitu bulan Allah, yaitu bulan Muharram. Ya, jadi siapa yang berpuasa di bulan Muharram ya mendapat kebaikan setelah mendapat kebaikan berpuasa pada bulan Ramadan. Jadi keutamaan setelah puasa Ramadan adalah puasa Muharram. Sementara solat yang paling utama setelah solat fardu adalah solat malam. Ya, solat pada waktu malam. Ya, qiyamul lail. Itu solat sunat yang terbaik. Ya, setelah solat fardu. Haram artinya suci atau terlarang. Ya, yang dimasukkan dengan haram itu adalah suci atau terlarang. Oleh kerana itu terdapat 4 bulan dalam kalender hijrah di mana umat Islam dilarang berperang, termasuk bulan Muharram. Jadi berperang pada bulan-bulan tersebut merupakan dosa besar, sebagaimana yang disebutkan pada ayat lain di dalam surah Al-Baqarah. Ya, yas'alunaka 'anil syahril haram, ya, yas'alunaka 'anil syahril haram qitalin fihi qul qitalun fihi kabir. Mereka bertanya kepadamu tentang berperang pada bulan haram. Katakanlah, berperang pada bulan tersebut adalah dosa besar. Jadi siapa yang melakukan peperangan pada bulan Muharram ataupun bulan-bulan yang suci yang lain, ya hukumnya dosa besar. Makanya dilarang untuk berperang. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu an, ia berkata pada saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaksanakan puasa Asyura dan memerintahkan para sahabat untuk melaksanakannya,
Mereka berkata, wahai Rasulullah, hari tersebut Asyura itu 10 Muharram adalah hari yang diagung-agungkan oleh kaum Yahudi dan Nasrani. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, insya-Allah jika sampai tahun yang akan datang aku akan saum pada hari ke-9-nya. Maka Ibnu Abbas radhiyallahu an berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggal sebelum sampai tahun berikutnya. Jadi puasalah pada hari Asyura dan jangan sama dengan model puasanya orang Yahudi. Puasalah sehari sebelumnya atau sehari setelahnya. Ini yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi siapa yang nak buat puasa sunnah 10 Muharram, jangan ikut cara orang Yahudi. Orang Yahudi sebab dia merasa syukur selamatnya Nabi Musa AS atas kejaran Raja Fir'aun. Jadi mereka mengagungkan 10 Muharram. Mereka berpuasa. Jadi Nabi mencegah kita supaya mengikuti cara orang Yahudi tadi. Caranya Nabi SAW memerintahkan kita supaya berbeza puasanya dengan mereka. Tetap puasa 10 Muharram, tetapi 9 Muharram yang kita juga berpuasa. Kalau tak, setelahnya satu hari, hari yang ke-11. Jangan sama dengan orang Yahudi. Makanya 9 Muharram dinamakan puasa Tasu'a. Puasa Tasu'a. Itu disunnahkannya begitu. Kalau nak puasa 10 Muharram, 9 Muharram dah puasa juga. Kalau tak sempat 10 Muharram puasa, kemudian 11 Muharram berpuasa. Jangan kita ikut cara orang Yahudi berpuasa. Kita berhenti dulu untuk menghormati azan. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis Nabi SAW tadi diriwayatkan daripada hadis diriwayatkan oleh Imam Ahmad. Jadi puasa hari Asyura dan jangan sama dengan cara berpuasanya orang Yahudi. Jadi puasanya sehari sebelumnya atau sehari setelahnya. Itu cara yang diajarkan oleh Nabi SAW, supaya perbuatan kita nanti tidak disamakan oleh orang Yahudi. Kalau kita buat seperti itu nanti Nabi tidak membezakan. Nanti mereka menganggap bahawa Islam itu mengikut agamanya mereka. Jadi maruah Islam itu sendiri tidak, seolah-olah tidak ada. Tiru-tiru agama lain. Makanya ada perbezaan. Hal itu juga sebagaimana disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Nabi SAW telah bersabda, afdhalus siyam ba'da Ramadan syahrullah al-mahrum. Sebaik-baik puasa setelah bulan Ramadan adalah puasa di bulan Allah, yaitu bulan Muharram. Hadis riwayat Imam Muslim. Ini salah satu amalan yang boleh kita lakukan yang ada tuntunannya dari Nabi SAW. Kemudian pada 10 Muharram tersebut juga ada amalan lain yang boleh kita lakukan, yang mana di situ juga banyak dengan ganjaran, yaitu dengan mengusap kepala anak yatim dan memberikan sedekah. Sebagaimana yang diriwayatkan dari Abu Umamah dengan penyataan seperti berikut. Barang siapa mengusap kepala anak yatim yang semata-mata kerana Allah, di setiap rambut yang ia usap, Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kebaikan. Jadi pada 10 Muharram itu carilah anak yatim. Rajin-rajinlah pergi rumah anak yatim. Kalau ada 10 orang diusap. Kerana setiap helai lembarannya itu ada kebaikan yang Allah akan berikan kepada kita ketika kita usap. Ketika kita usap, Allah akan memberi kebaikan. Bayangkan, satu kepala itu berapa banyak rambutnya. Kadang-kadang kita ini jenis orang yang jijik nak pegang orang, tak? Jijik kadang. Budak yatim ni tak terurus. Mandinya, pakaiannya lusuh dan sebagainya, kita pun jijik nak pegang. Jangan. Kalau boleh kita usap kepalanya, peluk dia, cium dia. Di situ penuh dengan keberkatan. Makanya
Siapa yang membela anak yatim satu orang di rumahnya itu penuh dengan keberkatan hidupnya. Ya. Ya, cuba. Kalau kita tak mampu pelihara, ya, kita bantu rumah anak-anak yatim. Yang ada, ya paling tidak sebulan tu yang kita bagilah, ya, satu kampit beras, ya, satu beg beras, bagi telur satu papan, cukup ya, tak masalah. Tak perlu nak banyak. Yang penting kita ada niat untuk sedekah kepada mereka. Di situ mudah-mudahan mendapat doa daripada anak-anak yatim. Ya, mudah-mudahan apa yang kita hajatkan semuanya dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini keberkatan pelihara anak yatim. Ya, banyak kalau kita lihat rumah-rumah anak yatim, ya, yang menguruskan ownernya tetapi hidupnya berkah. Ya. Seperti ada, ya, orang dari Banting, ya, Banting Kancung Darat tu, namanya Haji Mulyono. Ya. Dia sendirian sama isteri yang menguruskan hampir 100 orang anak yatim. Ya, tapi alhamdulillah hidupnya penuh keberkatan. Ya, dia merasakan sendiri, ya, sehariannya itu tak pernah habis waktunya. Seolah-olah satu hari itu lamanya, nak malam tu lama. Akhirnya dia mampu, ya, menguruskan anak-anak yatim, hantar jemput pelajar, kemudian dia pergi tempat peternakan lembunya, bersihkan kandangnya, kemudian siap setiap harinya pergi silaturahim kepada makcik-makciknya. Ya, setiap hari dia pergi bersilaturahim, melihat makcik-makciknya terutama yang sakit. Ya, setiap hari, ya, dia pergi satu rumah. Kemudian malamnya pergi mengaji, ya, tetap pergi mengaji di Yayasan Al-Jendrami, ya, di Jendram sana tu. Ya, ikut ngaji. Jadi dia mengatakan, ya Allah, seolah-olah satu hari ini waktu aku tu banyak sekali, tak habis-habis. Kalau kita lah rasanya, sekejap ni dah malam, mau dah pagi. Betul tak? Rasanya seperti waktu kita ni pendek. Ya, seolah-olah pendek, tapi mereka itu waktunya sama sebenarnya, tapi merasakan lama nak habis. Jadi dia boleh buat semua perkara. Ibadahnya boleh banyak. Ya, kalau kita rasanya, ya, ibadah kita walaupun jamnya tu 1 jam merasakan cepat, ya, dah habis 40 minit dah, ya, padahal rasanya baru je, kan. Oleh kerana waktunya tak boleh lama-lama, ya, mungkin cukup dulu untuk pertemuan kita pada malam hari ini. InsyaAllah sedikit sebanyak tentang bulan Muharram ini kita boleh ambil pengajaran daripada apa yang saya sampaikan. Yang pertama, ya, beramal soleh pada bulan-bulan yang dimuliakan oleh Allah, terutama bulan Muharram ini. Ya, kerana apa? Di dalamnya ganjarannya itu akan dilipat kali gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga pada bulan ini juga jangan kita melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana apa? Dosanya itu lebih besar daripada dosa-dosa yang kita lakukan di luar bulan Muharram. Ya, atau bulan yang haram tadi. Ada 4 bulan. Ya. Jadi walaupun kita pada bulan yang di luar 4 bulan haram tadi kita melakukan 1000 keburukan, pada bulan ini 1 keburukan kita lakukan dosanya lebih banyak daripada 1000 keburukan kita lakukan di luar daripada 4 bulan haram. Ya, itu. Kemudian, ya, kita lihat fadilah pada bulan Ramadan, ya, di mana di dalamnya penuh dengan peristiwa-peristiwa, ya, yang besar, ya, tentang nabi-nabi Allah Subhanahu wa taala, dan juga ketika setelah, ya, diutusnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, di situ terjadi, ya, perkara-perkara besar juga. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, beliau sendiri memulakan bulan Muharram dengan melakukan puasa 10 Muharram. Tapi beliau memberikan cara yang terbaik adalah puasa pada 9 Muharram baru puasa 10 Muharram, ataupun puasa, ya, ditambah 1 lagi pada 11 Muharram supaya tidak menyamai dengan puasanya orang Yahudi. Ya, dan juga jangan lupa, ya, pada waktu tersebut, ya, kalau ada anak yatim kita santuni mereka, kita belai kepalanya, kita usap kepalanya, kerana di situ setiap helai rambutnya ada kebaikan yang Allah akan berikan kepada kita. Bayangkan, ya, begitu besarnya nanti fadilah yang kita akan dapat, ya,
asbab kita melakukan kebaikan kepada anak-anak yatim pada hari tersebut, dan juga memperbanyakkan ibadah sedekah pada hari tersebut. Ya, mudah-mudahan amal ibadah kita diterima oleh Allah dan juga kita dijauhkan daripada ya perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan juga surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Kurang lebihnya saya mohon maaf di atas segala kekurangan dalam menyampaikan dan menerangkan. Insyaallah ada umur panjang kita boleh jumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.